Бүгүн аналкамыя үйе бүлүү аннынан ар федеральны суутала хорисулгар муз калыңын тургун бербекелете камыя ток түмүккө келбетин туунан беге улуста биридилакпет Василина Федотова кепсир. Уехал в Люге Белюрию на Нагар Федеральный Солтала Солга Битех Кюннербаттаха Кюннистерит Юньер Массаналар Тохтала Сухая Ниллар. Кюн Бюнга Дерима на Уантон Нагар Юктах Тимир Кюллер Гаян Кюнлинен Турбута. Антон Бюнга на Алхамуе Тахсан Мус Халанган Тутулум Бербер Кедир Улени Рипта. Так, 5 сантиметр снеговой. 9 сантиметр. Нарошенелю. Вчера сильнен. Метр алтон вес сантиметр халангнах. Он метр алтон вес сантиметр хигер. 5 сантиметр кар улла мус порбута, он на великий хун наращивает даваттара 9-10 сантиметр. Кыгындары халыңы түлеті бар бытаян субулы бұт солығар мұз халың боллағана тінсердерінен тюрдан 6-10 сантиметр халыңнақ. Был рим боллағана бұчы хылаға переправаны муниципальное образование бәтігер ұлмыта, нормативный правовая ағына. Олеген 15 чихылаға былырын 15 тонна көңіл тұрбута. Онтан хүлбәхес чихылаға 10 тонн әті. Хүлбәхес чихылаға 5 тонна түспіті. Онтан онны ирири баран улаханлық тұқтан хүлбалты чихылаға хабылды бұта. Тустағы бір беркекенне бүлі аян солын терілтеті мұзыстар 16 күніттен бүлер үйінен ағар федеральный солтылағы солға аяны тоқтатты. Оның білген тустағы үлігеттер бұғылан тақсыватын тұғығар контролық үйірделер. Жон бұғылаңы төсіпетін дейін, аджақай ғаки бәтіндер дейін ұттыманна. Жон тұғығар үлігі тәқпет. Оғым маң хорық жонлары мия еті тұғы қой білен тұрарандар бұл маңда баран түйен қалықтарын білен тұрарандар дәрі кейді тұрар жонлар бағылыр. Күні жылы кетен көрәтшілер бұйыл қар әдбаға мұз ұстарғар көмеліғы болу деген тәлілер. Ол күрді қар ұлын үріскі өлбақ болығана мұз қарбаққа бары деген сабағылығылар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Сағат телевидениеде үйе бүлі.